Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fadlan Fauzan. Ini merupakan tugas mata kuliah Sirah dari Ustadz Syafiq. Saya akan membahas tentang Fathul Makkah. Rasulullah berangkat dengan pasukan Islam pada tahun 8 Hijriah pada tanggal 10 bulan Ramadan. Latar belakang dari pelaksanaan Fathul Makkah adalah karena adanya pelanggaran yang dilakukan oleh orang-orang Quraisy terhadap perjanjian Hudaybiyah. Salah satunya adalah siapa saja yang ingin bergabung dengan Rasulullah dipersilakan. Begitu juga dengan siapa saja yang ingin bergabung dengan Quraisy dipersilakan. Oleh karena itu, Bani Bakar bergabung dengan Quraisy, sedangkan Bani Huza'ah bergabung dengan Rasulullah. Antara Bani Bakar dan Huza'ah terjadi perang dan dendam setelah perjanjian Hudaybiyah. Nawfal bin Muawiyah dari suku Bani Bakar dengan beberapa temannya bermalam di kabilah Huza'ah. Mereka bertengkar dengan orang Quraisy dan memberi bantuan senjata kepada Bani Bakar sehingga mereka dapat membunuh Bani Huza'ah pada malam hari dalam kegelapan. Kemudian Amr bin Salim dari Bani Huza'ah bersama 40 orang temannya menjumpai Nabi dan menginformasikan apa yang menimpa mereka sekaligus dalam rangka meminta bantuan. Kemudian Nabi berkata kepadanya, "Kamu pasti ditolong wahai Amr bin Salim." Kemudian Sufyan juga datang ke Madinah dan untuk memperbarui perjanjiannya. Kemudian Rasulullah menolak keinginannya sehingga ia kembali ke Makkah tanpa membawa hasil dari perjanjian itu. Kemudian Rasulullah persiapkan pasukan untuk mengambil alih Makkah. Sementara itu Hatib bin Abi Balta'ah menulis surat kepada penduduk Makkah dan mengabarkan bahwa Rasulullah akan memeranginya. Kemudian Allah memberitahu nabinya tentang Hatib. Rasulullah menugaskan Ali bin Abi Thalib, Zubair dan Miqdad untuk mengejar wanita yang membawa surat Hatib. Ternyata Hatib ini memiliki utang budi kepada kaum Quraisy ketika dia tidak memiliki kerabat untuk melindunginya. Kemudian Rasulullah memaafkan. Kemudian Rasulullah keluar dari Madinah dengan 10.000 pasukan di tengah malam. Rasulullah singgah di Marro Zahran, lalu kemudian memerintahkan untuk menyalakan 10.000 obor. Kemudian Rasulullah mengutus Zubair bin Awam untuk menemui Muhajirin dan pasukan berkudanya, lalu menuntunnya untuk masuk melalui Qida, dataran tinggi yang berada di Makkah, dan menetapkan bendera di Hujun serta tidak meninggalkannya hingga beliau datang. Beliau mengutus Khalid bin Walid untuk menemui kabilah Qoda'ah, kabilah Salim dan lain-lainnya. Beliau memerintahkannya untuk memasuki Makkah dan daratan rendahnya mencapai Panji dekat dengan Ka'bah. Beliau juga mengutus Sa'ad bin Ubadah untuk menemui pasukan Ansor yang mendahului Rasulullah dan minta untuk menahan tangannya dengan tidak memerangi siapapun kecuali orang yang melakukan penyerangan. Rasulullah mengecuali 6 orang yang tidak mendapatkan amnesti umum, 4 dari kalangan laki-laki dan 2 dari kalangan perempuan. Mereka boleh dibunuh sekalipun bergelayun pada kain Ka'bah. Mereka adalah Ikrimah bin Abu Jahal, Abdullah bin Khattal, Muqais bin Sabah, Abdullah bin Abu Sarh. Banjir Rasulullah berpusat di Hujun, dekat dengan Masjid Fatah. Kemudian Rasulullah bangkit dan diikuti oleh Muhajirin dan Ansar hingga beliau masuk dalam Masjidil Haram, lalu menuju Hajar Aswad dan mengusapnya. Kemudian beliau tawaf sambil memegang busur. Sementara itu Ka'bah masih dikelilingi dengan 360 berhala. Lalu beliau merobohkan berhala tersebut dan mendorong dengan busur. Kemudian Rasulullah SAW tawaf di atas kendaraannya dan beliau memanggil Utsman bin Talha membuka pintu Ka'bah. Kemudian beliau pun masuk ke dalamnya. Beliau melihat banyak gambar-gambar, termasuk gambar Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail yang tengah mengundi nasib dengan anak panah. Kemudian beliau sholat di Ka'bah. Setelah itu ia menemui orang-orang Quraisy yang telah berkumpul di masjid. Kemudian beliau duduk di masjid, lalu Ali bin Abi Thalib menghampirinya, menanyakan kunci Ka'bah, lalu berkata, "Mana Utsman bin Talha?"
Maka dihadirkanlah Utsman dan bersabda, berikanlah kunci yang ada padamu dan Utsman, hari ini adalah hari kebaikan dan kesetiaan. Kemudian Rasulullah membaiat semua orang, baik laki-laki, perempuan, dewasa maupun anak-anak, dengan baiat laki-laki di atas bukit Sofa agar komitmen dengan Islam, mendengar dan taat kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian beliau membaiat para wanita tanpa bersalaman. Beliau tidak menyentuh wanita kecuali wanita yang dihalalkan untuknya atau mahramnya. Aisyah berkata, demi Allah, tangannya tidak menyentuh dengan wanita sedikit pun dalam baiat. Beliau tidak membaiat mereka kecuali hanya dengan ucapan. Ketika Rasulullah SAW memasuki Makkah dan Masjidil Haram, datanglah Abu Bakar kepada beliau sambil menuntun ayahnya yang sudah buta. Rasulullah tinggal di Makkah selama 10 hari. Pada rentang waktu ini, beliau mengutus beberapa sahabat untuk menyuruhkan dan menghancurkan berhala yang berada di sekitar Makkah. Dengan demikian hancurlah pusat berhala di Jazirah Arab. Mungkin ini yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.